Nimba hari ikintu kibabaza Sekibi, nimba hari ikintu kibabaza Shetani, no kukubona utera intambwe werekeza ku iterambere, cyangwa se no kukubona utera intambwe werekeza ku byo Imana yaguteguriye mu buzima bwawe, muri kazoza kawe. Birumvikana neza cyane rero yuko Shetani atona umunsi n'umwe azonezerwa no kukubona utera intambwe werekeza mw'ivyiza Imana yateguye ko uzobamwo hano ku isi, kuko vyanka vyakunda ntabwo Imana izokureka ngo upfe uterekeje cyangwa se udashitse ku byo yaguteguriye. Reka rero nkubwire ibintu bitatu Shetani azogukwegeramwo cyangwa se azogutega kugira ngo udashika ku byo Imana yaguteguriye, kandi ibice 89% abantu bahombye cyangwa se batashitse ku byo bipfuza, ku byo Imana yabateguriye, nibi byabasubije inyuma, nibi byanse ko babishika ko, uretse ko ivyo bice 11% ari babandi byanka cyangwa se bagahomba kubera agisida. Birumvikana neza cyane rero yuko buri muntu wese yase ko ashika ku iterambere cyangwa se yashitse ku iterambere agasubira inyuma bikanka agahomba. Ibi bintu bitatu ngiye kukubwira nivyo vyamuhombeje, uretse ko nakubwiye yuko hari abantu bake cyane 11% ari bo bahombye cyangwa se bikanga ko bashika ku iterambere, cyangwa se bikanga ko bashika ku byo bateguriwe kubera izindi mpamvu kanaka nka accident n'ibindi. Ariko rero ibice 89% ku bantu byanse ko bashika ku iterambere ryabo cyangwa se bakashika ko bagasubira hasi, ni ibintu bitatu byabahumiye, ni ibintu bitatu byagiye bibategwa Shetani nizi yabateze kugira ngo bisange byabo byanse byasubiye hasi. Rero ngiye kukubwira byumvikana neza yuko ugiye kubana nanje muri iganiro nuvyumva neza ndetse ukanabishira mu ngiro, bizaba birangiye Shetani uzoba ufise uburyo bwo kumugwanya kandi ukamutsinda, cyane cyane mu gihe azoba ashaka gusubiza hasi ngo utisanga mu iterambere ryawe. Jewe rero ugiye gushikiriza iganiro banyita Elise Kisinze, nimba utarakanda subscribe reka tugusabe ukanda subscribe kugira ngo wame ubana natwe mu biganiro dutanga buri munsi, kandi gugurura n'inzogera kugira ngo wame ubona notification buri munsi nibereraho ubona video igize akamaro ku buzima bwawe. Ntiwikunde wenyene uyitukana partage kugira ngo abandi bashobore kubona iyi video, cyane cyane yuko ari nziza ku buzima bwawe, ishobora kubana nziza ku buzima bw'abandi. Tuse cyane rero ikintu ca mbere Shetani azogutegeramwo mu gihe azoba abona uriko urerekeza mu iterambere ryawe, naco sikindi ni ubwibone, ukwibona, ukwishima, ukubona yuko umenga wewe wararenze, ukubona yuko umenga wewe usumba abandi, ukubona yuko umenga wewe usigaye uri hejuru y'abandi, eka mu kuvuga amajambo menshi, mu gukengera abandi, ndetse no mu kubona yuko umenga wewe uri hejuru y'abandi. Ibi nivyo bintu bikunda gutuma abantu benshi bakora amakosa bakisanga nyuma bamaze kwisanga bahomvye. Iki rero ni kigwanisho Shetani akunda gutega abantu bamaze kugera ku iterambere cyangwa se bariko berekeza ku ndoto zabo. Natangaje no gusanga uriya naho umuntu yoba ateye imbere ndetse agatera imbere no mu vy'Imana, atanga kugira ubwibone, akabona yuko umenga wewe vyibuze atandukanye n'abandi, agatangura kubona yuko umenga Imana kunda kurusha abandi. Ariko aho uzo uri kurihenda, uko Imana ikukunda niko nanje inkunda, niko idukunda natwe abanyabyaha, niko ikunda n'abasenga, niko ikunda buri muntu wese ukiri muzima Imana iramukunda. Rero kubona wewe uteye imbere yabo ku mpuhwe z'Imana cyangwa se ukiyumvira yuko ari nguvu wakoresheje, ariko icyo nzi coco akenshi na kenshi nta muntu atera imbere atakoreshejwe na Shetani, aba akoreshejwe n'Imana. Reka rero ndakubwira neza yuko ubwibone ari ingwara mbi ikunda guhombya benshi, kuko aratera imbere agatangura kuvuga amajambo menshi, agatanga gukengera abandi. Ibi bigatuma atanu afasha akavuga ati eka ujya jewe sinona mufasha, none ga namufasha kubera iki yakenye. Hari gihe rero ubwibone bumaze kuba bwishi, uba wumva ata mpamvu yotuma umuntu akena, ata mpamvu yotuma umuntu abayeho kuriya abayeho. Ariko reka ndakubwire yuko neza na neza buriya iyo Imana itareka akabaho ibimuga, ntabwo twakabaye tumenya neza yuko umuntu ashobora kumugara. Iyo Imana itareka akaba abantu bapfa, ntabwo twakabaye tumenya neza yuko hari abantu bapfa.
ntabwo twakabaye tumenya yuko urupfu rubaho iyi Imana itareka, hakabaho abakene. Ntabwo twakabaye tumenya neza yuko ubukene bubaho iyi Imana itareka, hakaba buri kintu cyose tubona yuko umwe kiragayitse, ntabwo twakabaye tumenya neza yuko kibaho. Niyo mpamvu nubona umuntu ubayeho nabi, menya neza yuko hari icyo Imana igombye kukwereka, yuko nawe bishoboka yuko wabaho nk'uko ubona uriya abayeho. Iri rero ni kosa rikomeye cyane Imana idakunda kwihanganira, ubwibone, ukwishira hejuru, ukugayana, ukuvuga amajambo menshi ngo jewe ngo nta kazi nka kariya nokora, ngo jewe ngo ubu nta bintu nk'ivyo nojya, ngo jewe ngo ngo reka shahu. Ibi rero n'amajambo adakunda kunezera Imana, akunda kubabaza Imana, nayo niyo shetani akunda gutega umuntu wese amaze gutera intambwe yerekeza ku iterambere. Ndazi neza nawe uriko urumva ikiganiro, nimba umaze kubona umuntu yateye imbere, akenshi na kenshi uzomusangana ukwibona. Reka ndaguhe itandukaniro riri hagati y'ukwibona na confidence, mutava muza kuvyitiranya. Abantu benshi rero dukunze kwitiranya ukwibona na confidence. Ukwibona na confidence biratandukanye. Umuntu ufise ukwibona ni wa muntu uba wishima, ni wa muntu uba wishira hejuru, ni wa muntu uba utaganiriza n'abantu batanganya amafaranga, ni wa muntu uhura n'umuntu banganya amafaranga akamucaho nk'atamubonye naho baba bazinanye, ni wa muntu uvuga amajambo ababaza abandi yerekana yuko umenga wewe aho amaze kugera ntabwo azokwigera asubira inyuma. Ni wa muntu ufise amajambo, ni wa muntu wambara kugira ngo yemeze abantu, atambara kugira ngo agaragare neza gusa, ahubwo yambara kugira ngo yemeze abantu. Ni wa muntu ukora ikintu kugapinga avuga ati wabangaye. Ni wa muntu buri kintu cyose yishira imbere. Ni wa muntu koko nawe uramubona yuko ariko yishira hejuru, wa muntu ubona neza yuko n'amajambo avuga ari kwiyemera ariko confidence. Reka ndagwitandukanira hagati ya confidence rero no kwiyemera, kuko umuntu wifitiye confidence ntabwo aba ameze nk'umuntu ufise ukwiyemera cyangwa se ukwibona. Ego biba bisa gato gato, bice kigoye gutandukanya, ariko biratandukanye cyane, kuko umuntu wewe wifitiye confidence ni wa muntu utagira ubwoba, ni wa muntu utobwira ati rero jewe nashaka ko wokora ikintu iki niki uragishoboye, akumva neza yuko agishoboye kuko azi impamvu agishoboye. Ni wa muntu naho abakenye umubwira ati reka urakenye, ukamusuzugura mugabo akakwereka yuko umenga naho akenye. Ntabwo ari karande, ntabwo ari ibintu bizogumugumako, ni ibintu bishobora guhera umwanya n'umwanya. Uyu rero ni wo muntu wifitiye confidence, kandi umuntu wifitiye confidence wewe ni ikintu cyiza cyane. Usibye ko n'abantu bamaze gutera imbere baragira confidence kuko babona yuko umenga gukena ntibiri hafi, cyangwa se nubwo yakena arabona ukuntu yatera imbere. Uyu muntu ashobora kwigira confidence, ariko bitandukanye no kwibona, kuko nubwo yaba yifitiye confidence ntibizomubuza kuganira n'abantu, ntibizomubuza kwicisha bugufi, ntibizomubuza kubana n'abantu neza. Confidence rero bitandukanye na ukwiyemera. Muri make ukwigira icyizere nicyo bita confidence. Ukwiyemera naho ukwibona ni kwa kundi kubona yuko urenza abandi bo baciriritse hafi yawe, ariko ukwigirira ukwiyemera byovyo ni kwa kuba wumva neza yuko atakindi kintu cyo gukanga, ariko ukwigirira icyizere rero ni kwa kundi umuntu yiyumva akavuga ati jewe nubwo mbaye huku, cyangwa se nubwo je nateye imbere, ndazi yuko nateye imbere ari Imana ibikoze, ariko nanya nashizemo ingufu. Akigira ka confidence rero, akigira ukwizera akavuga ati je nubwo nahomba ndetse ko Imana yasubira kumvyura. Niyo confidence rero mugapana avuga ngo jewe nateye imbere rero, ngo ntimumwange, ngo jewe ngo ndabasumba mwese, ngo mwacane n'ibindi, ugasanga ariko aratukana abantu. Ubi rero ni ibintu bibi cyane bikunda gusubiza abantu hasi. Reka rero ndaje nkubwire ikigira kabiri gikunda gutuma abantu badashika ku ndoto zabo, cyangwa se badashika ku Imana yabateguriye, cyangwa se no bagishika ko bagisanga basubiye hasi mu mwanya muto. Ndaje kubwira icya kabiri rero. Abakobwa rero ni ikintu gikomeye cyane, ni umutego ukomeye cyane shetani akunda kwifashisha atega abantu bateye imbere irari. Wa muhungu we, wa mugabo we, nimba utaratera imbere cyangwa se warateye imbere, nimba utarerekeza ku byo Imana yaguteguriye cyangwa se waravyerekejemwo, reka ndakubwire yuko abakobwa ari umutego ufise hafi yawe, ari umutego uzotegwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kandi abenshi bakunze kugwamwo. Uri wubwira ati umuntu amaze gutera imbere, abakobwa bacamukunda kubera amafaranga, bacamukunda kubera abona amaze kubaho neza. Ikome no vyemera, ariko
ndakana kubwire yuko bajya abakobwa abenshi baza ari umutego shetani ariko aragutega, kuko buriya umaze gutera imbere cyangwa se amaze kubona uri kuwerekeza ku ntambwe nziza, umaze kubona uri ko werekeza ku ntambwe Imana ikwipfuzamwo, nabwo bimunezeza ngo twatanguye tuvyumva. Agerageza uko ashoboye rero kugira ngo akugushe, agerageza uko ashoboye rero kugira ngo agusubize inyuma, agerageza uko ashoboye rero kugira ngo akubuze kugera ku iterambere ryawe. Niyo mpamvu uzosanga igihe cyose uri kuratera imbere, igihe cyose uri gutera intambwe ikuganisha ku byiza, shetani akurungikira umukobwa kandi atakuzaniye urukundo, ahubwo agomba kugusamaza. Shetani akora uko ashoboye kose kugira ngo agusamaze utagera ku byo Imana yipfuza. Shetani akora uko ashoboye kose kugira ngo akugushe. Niyo mpamvu uzobona haza umukobwa kanaka mu buzima bwawe mu gihe uriko uratera intambwe ikuganisha ku nsinzi yawe. Udakoze uko ushoboye kose ngo uyu mukobwa umusubize inyuma, udakoze uko ushoboye kose ngo uyu mukobwa mwereke yuko wowe bidakunda, ufise ikintu uri kurakora kanaka ugatwagwa n'irari, ugasanga uyu mukobwa uramwakiye, sindakubesha bizorangira wicujije, sindakubesha bizorangira ubuzima bwawe ari wowe nyene ubwawe ubyononeye n'ikiganza cyawe. Kuko buriya mu buryo bumwe canke ubundi abakobwa bani beza barabera, sinzi ngeno bivuga, ariko uko byagenda kose ni mu mwanya wabyo mu iterambere ryawe. Ayo mamara ya wishinga ntabwo ari kuvuga ngo urabashaka gusa, ahubwo na shetani aratuma ubashaka. Iryo rari kubona umukobwa ukumva yuko wamuha amamiliyoni kugira ngo uryamane nawe, ntabwo ari ikindi kintu kiriko kiraba, ahubwo ni ikibazo gikomeye cyane, ni umutego uri kuragwamwo. Ndiko nicyo gituma no kubwira nti birabereye yuko ngo ufise umuntu umwe n'umwe mukundana guhera kera cyangwa se igihe cyose mwoherako, cyangwa se ukazona murondera mu gihe kiza muga akabumwe, kandi ntabe uwirari, ahubwo akaba wakazoza kawe, akaba uwo muzobana, akaba uwo mwateguye kuzoshinga urugo. Cyangwa se akuvuga ati uyu rero naramukagiye ntunzobona kurondera uwundi, ukamushiraho mukikundanira bituje biraho atari irari. Kuko nugira irari mu iterambere, ndakubwiza ukuri naho bizoshika, nta nahamwe uzoshika mu iterambere, kuko umutego wa shetani uzo wamaze kuwugwamwo, kandi n'ugugwamwo uvamwo bizokugora. Inshuti yanje, ndazi neza yuko hari abantu benshi, ndazi neza yuko hari abagabo benshi bahombye kubera abakobwa. Nakubwiye ko 89% bahomba kubera ibintu bitatu ndiko ndakubwira hano. Tugeze ku cya kabiri, ikico cyo ndazi nawe kuri buzo kishigikirako, kuko cyama cyabaye ku maso y'abantu bigaragara, abantu benshi bagasubizwa inyuma n'abakobwa. Saba abakobwa gusa uzosanga hariho n'abagiye mu bagore babandi, saba abagore babandi gusa uzosanga hariho n'abagiye ndetse no muri y'amamara yidandaza. Eka nibibazo kubera iki irari. Shetani amaza akakwereka neza yuko kuba umaze gutera imbere atakintu na kimwe hano cyo woshaka ngo ukibure. Nayo kujya ko umuntu aborewe ace yifuza ibintu nyene byako naho ntamanje kwimvira, buriya n'amafaranga araborera. Umuntu afise amafaranga menshi atanga kubona bimenga yabaye menshi naco kuyakoresha afise, maze akarondera ivyo yamurira. Ariko buriya amafaranga yawe yakabaye amagwa n'abana batishoboye, n'abavyeyi batishoboye, yakabaye afasha abandi, yakabaye ari amafaranga ushira mu ngingo za guteza imbere, yakabaye ari amafaranga ugerageza kuyazigama ku buryo utazosubira inyuma. Ariko utangwe kubona yuko umenga amafaranga naco ufise cyo kuyakoresha, amafaranga ni ibintu biraho umenga ntubona nicyo yakumariye, ugatangura kuyatwara muri ibi na biriya, sindakubesha uzo buriko wiyononera kazoza kawe, uzo buriko usubira inyuma, utera intambwe uja hasi. Sinokubira ngo ni marche sur place, kuko ukubita marche sur place aguma ahahagaze, nayo wewe uzo buriko kubita marche en arrière, usubira inyuma. Kuko abakobwa nibakwegera ntibazokwegera kugira ngo bagutwengere, kuko bobo nta mwanya wo gutwengera bafise. Bama bari serieuse, naza mu buzima bwawe azo gutwengera ukumuhaye ikintu, naza mu buzima bwawe uzojyamana ari ukumuhaye amafaranga cyangwa se umuhaye inzu. Niko vyama byagenze, ukarangira wicujije kubera 5 minutes, iminota 5 gusa uzomara wishimye, bikarangira wononye ubuzima bwawe bwose. Reka rero ufata ingingo ukoresheje ya 10-10 triple 10 ni inzira nziza yagufasha gufata ingingo, wavuga ati none ko uyu mukobwa kuba ndi kumwe nawe binezeye en 10 minutes, est after 10
10 months nzoba ndiyumva gute, after 10 years nzoba ndiyumva gute, ego uyu mwanya ndishimye ndumva tumeranye neza, okay nyuma y'imyamezi 10 nzoba bimeze gute, nyuma y'imyaka 10 nzoba bimeze gute. Ugasanga ni ibibazo gusa muri kazoza kawe. Ikibazo kigiye gutuma ufata ingingo ukavuga ati no abakobwa igizayo abakobwa ukurikirana ko irari byibuze wa mukobwa ukunda utegura kuzobana nawe amushuwa yuko adashobora kuguhomvya, kuko nawe ntushobora kumuha ivyo yifuza byose mu gihe ari bya bintu ubona yuko bidakenewe cyane. Ariko babakobwa twagwa ko nirari, babakobwa twagwa ko nukwero bipfuza, nta kindi kintu uzobikira gutwara ko atari shetani ko akurungira daimoni agukwega akukurura akujanayo, kandi numara kujayo uzosiga amafaranga, kandi amafaranga ari mu bigize itunga ryawe. Kandi ayo mafaranga sukuba agize itunga ryawe gusa, iyo uyatwara muri business yuzanye izindi nyungu, izo nyungu zikazana yandi mu bwo mwanya byose uravyishe. Ubaye nk'umuntu yishe agahene kagiri gato, ko agahene kagiri gato cyakareka kagakura, ko bya izindi zindi zikavyara izindi, muri market iterambere gakomeza kugenda. Muga iyo ukishe usanga utanze amafaranga, kandi ayo mafaranga adacho akomari. Ubundi mu iterambere ryawe wakabaye uzigama amafaranga nk'umuntu uzigamye yoroye ibitunga, kuko ibitunga woroye ntabwo ari byo gusa woroye, kuko navyo nibikora bizovyara ibindi. N'amafaranga nuko ari mafaranga ufise n'uyonona, ntuzawononye yo gusa ufise. Byumvikana neza yuko nimba wononye 100,000 ukayonona mu bintu byaho, naho ushororeye inzoga abakobwa, uragabiye abakobwa, aho ni wononye 100,000 gusa, wononye 5 miliyari, wononye amamiliyoni n'amamiliyoni, aho ubomoye etage. Ubundi ngo mumenye neza yuko nimba utakaje ibihumbi 10 ntabwo utakaje ibihumbi 10, ahubwo utakaje inzu, ushobora gusanga utakaje indege. Kuko twabibonye neza yuko umuntu ugera ku bihumbi amamiliyari n'amamiliyari n'amabiliyoni n'amabiliyari, uyu muntu nta handi hantu babihereye, bihera kuri ya mafaranga make. Ahera ku 2,000 agakora akunguka 3, agakora akunguka 10, agakora akunguka 20, agakora akunguka 40, agakora bikaba 50, amajana 2, buke buke byahereye hahandi hasi, akagenda akazogera ku miliyoni n'amamiliyoni. Bisigura yuko utakaje ibihumbi 100, ntuzovuge ngo ntakaje ibihumbi 100, oya hajya ubutakaje amamiliyoni. Ushobora no gusanga utakaje indege private wohoza ugendamwo kore ubwo bufaranga. None ubundi gufata nk'ibihumbi 10 ukabiha umukobwa ata mpamvu n'imwe ihabaye, buriya nawe bitandukaniye nawe yuko ntawe bitandukaniye n'umuntu ufata imodoka bamutiriye akayiguriramo igitoro kizomara ukwezi, kandi azi neza yuko iyo modoka nyene yayitora, kuko uwo mukobwa uri kuri ayo mafaranga n'ubundi weza kuyamuha agenda kwirabira abandi bahungu, bamuha yandi agenda kwirabira abandi. Ntacyo bitwaye wewe yamuhe birakuraba gusa umenye yuko usa nkayo utaye mu mazi. Nta mugisha n'umuzoro nka ku mukobwa. Amafaranga uzoha umuntu akabangira akamaro niyo mafaranga uzoha umuntu agwaye, niyo mafaranga uzoha umuntu ari mwibarabara, niyo mafaranga muri make uzoha umuntu ari mu bibazo, n'amafaranga uzoha mama wawe. Kuko nuha amafaranga mama wawe azogushimira, aguhezagire. Kumugurira igitenge cyonyene kimwe 35 azogushimira, agufuka, aguhezagire. Mugabo umukobwa nawe uzomuha 200,000 azobwira ati oh baby thanks uragize neza, azobagiye. Kandi ayo mafaranga n'amahirwe menshi ukazogenda kuyasangira n'undi muhungu akunda by'ukuri, cyangwa se ayashira uwundi muhungu. Ndabibonye akarorero, ndavyemeza neza na neza ko urya mukobwa uha amafaranga buri munsi atagukunda. Urya mukobwa gukurikiraho amafaranga wamuha amafaranga buri munsi ntabwo agukunda. Biranashoboka cyane ko urya amafaranga umuha buri munsi hari ubundi musore ayashira bayasangira, hari ubundi musore yama ayaha wewe akunda, anamuha amafaranga avuga ati done ugwa ruhungu gwamaye amafaranga, koramo business twiterera imbere, kubera azi yuko ari uwo muhungu akunda. Nayo wewe wamuha amafaranga gusa kubera iryo rari ryakujemwo. Iki rero ntitwokivuga ngo tugiheze, ndumva video havemo ndende cyane, reka tukigeza. Ariko umenye neza yuko abakobwa wa mukobwa atari utegura kuzobana nawe, ndetse n'utegura kuzobana nawe utitondeye, utasengeye, ubona ubwo umushobora ko amafaranga menshi, uyu mukobwa ntabwo ari umukobwa, ahubwo ni igisigo Shetani yamuciyemwo kugira ngo akugushe. Rero raba uhindukire, kuko nk'uko twatangiye tubivuga hari benshi cyane bahomvye basubiye inyuma kubera abo bakobwa. Reka rero ndaje kubwira icya gatatu ari naco ca nyuma. Inzoga ukwishimisha, buriya ukishwe n'abakobwa yishwa n'inzoga.
Inzoga ni ikintu kibi gikunda gutuma abantu benshi bankana, bakankana n'abagenzi abo bagenzi abo gusanga nibo bonatumye baca ku iterambere. Ati bankana gute rero? Ushobora gusanga wewe ufise abantu mukwana mu iterambere ugasanga utanguye kwigira imboregwa, nanke ka abantu bahita batangura gusuzugura, bahita batangura kugira kuko niyo waborewe usanga aho akora n'ibintu bitari vyiza. Kunywa akayoga si bibi, rimwe na rimwe biraruhura umutwe, mugabo iyo utanguye kubona ko umenga amafaranga ufise ni menshi, ugomba kwinywera inzoga buri munsi, ugomba kwidimbagura mu nzoga buri munsi, ugomba kuba nzokagendana agacupa, muri iki gihe reka ndakubwira ingene bizoguhombya. Kwamira mu nzoga bigutwara amafaranga, bigutwara umwanya, bikagutwara n'ubwonko bwo kwiyumvira. Ubundi inzoga nicyo kintu kibi gihomvya abantu ku rwego rwo hejuru mu gihe utikontoreye mu kuntu uzinywa. Kuko izo nzoga ndiko ndakubwira uzogenda uzigura amafaranga, twabibonye neza yuko amafaranga uzozigura nimba uguze inzoga z'ibihumbi 35 uri mu boss, cyangwa 100 rimwe n'abagenzi bawe uri mu boss urakomeye. Aho ni ku munsi umwe. Mu ndwi ni buri munsi, tufate mu ndwi ukonsomye 300,000 mu nzoga. Izi 300,000 ntabwo ari zo 300,000 uzo butakaje. Ubwa mbere na mbere zizoba zivuye mu mutahe cyangwa se mu nyungu wo gufasha mu iterambere. Nabwiye neza yuko buri utakaje 100,000, ntabwo utakaje 100,000 ushaka gusanga utakaje n'inzu cyangwa se indege. Nawe utakaje 300,000 tubikane gutakaje amamiliyoni n'amamiliyoni, kuko izi 300,000 zovuyemo inyungu zikazana inyungu. Aho ni mu ndwi. Nimba utakaza 300,000 rero mu ndwi, aho mu rugero ugeze ko byumvikana yuko mu kwezi utakaza miliyoni 10 na zingahe? 300,000, 600,000 mu ndwi zibiri, amajana 9 mu ndwi zitatu, miliyoni n'iraki zibiri mu kwezi. No miliyoni n'iraki zibiri mu kwezi, umva neza yuko muri kazoza kawe uza wononye biki? Wononye amabiliyoni n'amabiliyoni, kuko uwo miliyoni n'iraki zibiri mu kwezi byo yungutse iki? Iyo bikoramo business byuzanya amafaranga ngana gute? Ibi rero ni ibintu abantu badashaka ku bwenge ngo ubuzima ni buto. Amushua n'ivyo ubuzima ni buto, inezereze mugabo waharuye ujye mu nyungu, kandi uwo kuntu ujya mu nyungu wigerere. Aho ni ku mafaranga ruzo wononye amabiliyoni n'amabiliyoni. Si amafaranga gusa rero uzotakaje n'umwanya. Time umwanzo umwe ariko uramwe inzoga buri munsi mu ndwi, ni nawo mwanya wo maze uriko wiyumvira ingene gutera imbere, niwo mwanya wo maze uriko urakora ibintu biguteza imbere, niwo mwanya wo maze uriko urahura n'abantu baguteza imbere, niwo mwanya wo maze uriko urakora business, niwo mwanya wo maze uriko urafata neza abakozi bawe, niwo mwanya wo maze uriko ureka abakozi bawe nyine bakora akazi, niwo mwanya wo maze uriko urakora ikintu giteza imbere muri make. Isaho gusa uwo mwanya kandi ni nawo mwanya wo mfashe uriko uriyumvira, kuko igihe cyose uzomara uborewe mu mutwe wawe hari abantu bavuga ngo yumvira baborewe, nibyo rimwe na rimwe, ariko iyo umaze kubigira ingeso ntabwo bikunda ko wiyumvira neza mu gihe uborewe, wiyumvira ibintu by'imborerwa nyene. Reka rero sivuze ngo abantu bose banywa inzoga ntibatera imbere, ariko inzoga ni mbi mu gihe uzinyoye nabi. Reka rero ndagushimire wabanye nanje ibiganiro cy'uno munsi, ndanakwibutse ko jewe gutegura ibiganiro banta L6 Sinde imbe ibintu bitatu uvyumvise kandi umaze kumva neza yuko ari bibi bituma abantu bagwa, kandi atari ibintu byiza nuko nyene ari imitego shetani akunda gutega abantu, kuko ari ibintu abona abantu bakunda. Reka nibaze ko wewe bitazokunda ko abigutegesha, ahubwo wewe uzogerageza kumukwepa ukajana inzira nyayo ikuganisha ku iterambere. Reka ndagushimire rero, ndakwibutsa ko jewe banta L6 Sinde wagutegura ibiganiro kandi ukongera kwabigushikiriza. Nimudakaze subscribe ngo uyunge mu muryango wacu, ushaka gusanga ko zikosa rikomeye, kuko hano ni wacu ibiganiro ukenera mu buzima bwawe.